Эфиры уӕ зонгӕ кӕнӕм республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ, уый изӕр хорз, абон нӕ равдысты. Ӕнӕ наркотиктӕ чи нал фӕразы, уыдоны социалон реабилитацийы системӕйы райрӕзт ӕмӕ наркотикты зилдухы ныхмӕ архайд Сергей Меняйлойы разамындӕй арӕзт ӕрцыд республикӕйы наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Паддзахадон университеты студенттӕн тысджын систы студентон стартап ӕркасты. Цалдӕр милуан сом аргъӕн грант сын цӕй тыххӕй радтой, уый радзурдзыстӕм. Спорты бӕрзӕндтӕм тырнгӕйӕ ӕвзонг богӕлттӕ Багаты Арслан ӕмӕ Санахъоты Родионӕн олимпаг сызгъӕринмӕ фӕндаг цавӕр у, базыдтам ӕй. Сергей Меняйлойӕн уыд кусӕг фембӕлд Цӕгат Ирыстоны ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕимӕ. Ӕрныхас кодтой регионы цы ӕвзӕрстытӕ ацыд, уыдоны хатдзӕгтыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нырыккон технологиты фӕрцы ӕвзарӕн процесс рауад гом. Уыимӕ хъӕлӕстӕ нымайыны ӕмгъуыд дӕр фӕтагъддӕр. Хъӕутӕ ифтонггонд ӕрцыдысты ӕвзарӕн бюллетентыл кусӕг комплекстӕй. Моргуаты Жанна куыд радзырдта, афтӕмӕй республикӕйы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты аст ӕвзарӕн кампани муниципалон ӕмвӕзадыл. Дзӕуджыхъӕуы ӕвзӕрстыты архайдтой 128 830 ӕвзарӕджы, уый у сӕ фӕндзай дыууӕ ӕнӕхъӕн 85 сӕдӕм хай проценты. Хӕдзары уӕвгӕйӕ уыдонӕй сӕ хъӕлӕстӕ радтой 34 мин адӕймагӕй фылдӕр. Я, конечно, хотел бы высказать слова благодарности вам и всем членам избирательных комиссий, территориальных избирательных комиссий за ту огромную работу, которая была проведена. Вот, и, значит, естественно, нашим жителям, да, которые приняли участие. Отсутствие какого-либо напряжения, да, это говорит о том, что до самих выборов, да, значит, все вопросы, которые где-то как-то стояли и могли подниматься, они все были решены и разъяснены. Вот, поэтому огромное спасибо за проведение этих выборов. Второе, что я хотел бы сказать, у нас все равно выборные процессы, они идут динамично, да, и нам с вами уже пора начать подготовку, да, а это подготовка, это уточнение списков избирателей, которые должны мы провести. У нас впереди выборы в Государственную Думу, следующие выборы в парламент, поэтому и с точки зрения значит, уточнения списков избирателей, и с точки зрения технического оснащения избирательных участков и избирательных комиссий, мы заблаговременно должны соответствующий план работы отработать, да, для того, чтобы не авралить, да, а планомерно к этому готовиться. Мы сегодня подвели итоги выборов депутатов Собрания представителей города Владикавказ. Собрание сформировано в составе 4 будет фракций, которые принимали участие в голосовании. Следует отметить, что при организации голосования у нас не возникло проблем ни с энергоресурсами, ни с охраной помещений. Система видеонаблюдения на 100% наших участках отработала. Мы установили 50 комплексов обработки избирательных бюллетеней, причем 100% во всех сельских населенных пунктах, даже в самом маленьком Среднеурухском, стоял КАИП. Мы впервые, Сергей Иванович, подвели итоги уже в 0 часов 30 минут на следующий день. Это наш абсолютный рекорд. Это, конечно, говорит о том, что слаженно поработали все те, которые должны были и обеспечить транспортом, и обеспечить охрану помещений. В целом избирательная кампания прошла организованно. Жалоб и замечаний в комиссии 4 уровней не поступило. У нас более 600 наблюдателей наблюдали за ходом голосования в течение 2 дней голосования. 11 средств массовой информации и более 50 журналистов были аккредитованы, и они сопровождали все эти процессы. Особо, конечно, проявили себя наши избиратели, которые пришли на избирательные участки. Более 50% процентов избирателей проголосовало. Политические партии активно принимали участие в организации процесса голосования. Кандидаты проводили встречу, и этим объясняется в том числе достаточно высокая явка на выборы. Сергей Меняйлойы разамындӕй арӕзт ӕрцыд республикӕйы наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Йӕ архайджытӕ ӕрныхас кодтой, ӕнӕ наркотиктӕ чи нал фӕразы, уыдоны социалон реабилитацийы системӕйы райрӕзтыл. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы наркотикты зилдухимӕ баст фарстатӕ ис ӕмӕ сӕ хъӕуы аиуварс кӕнын. Наркотикты парахаты ныхмӕ Ӕнтыстджын куысты тыххӕй радзырдта Алагиры районы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гозымты Роман. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы азы аст мӕймӕ наркотиктӕ нӕзакъонӕй зилдухимӕ баст фыдракӕндтӕ къаддӕр нысангонд ӕрцыд. Уый къухы бафтыд профилактикон куысты руаджы. Сергей Меняйло Алагиры районы куыстӕй разыйӕ баззад ӕмӕ фӕсидт муниципалитеттӕм, цӕмӕй куысты пайда кӕной ногдзинӕдтӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг уӕлдай ӕргом аздӕхта фӕсивӕдон организациты системон куыстмӕ. Уважаемые коллеги, мы с вами должны понимать, да, то зло, которое приносит наркомания в любых формах проявления. Наркомания – это более жесткое зло, потому что оно трансформируется, да, в новые формы доставки, в новые формы употребления, в новые формы самих наркосодержащих веществ. Да, это вырождение, во-первых, здоровья, во-вторых, это вырождение нации. Поэтому правильные или патриотически направленные общественные организации надо привлекать, а не пользоваться только одной. Вот такую Ӕхсӕнадон транспорты лӕггӕдтӕ банчы картӕйы фӕрцы чи фиды, уыцы адӕмы нымӕц рӕзы. Электронон фиддонтӕ фӕфылдӕр сты фараст хатты. Уый тыххӕй йӕ телеграм-канал фехъусын кодта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуынц транспортон реформӕйы мадзӕлттӕ. Ноджы ма иу ахсджиаг къахдзӕф нырыккон гӕнӕнтӕм. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг регион самал кӕндзӕн 57 ног автобусы. Ифтонггонд сты валидатортӕй, ныртӕккӕ электронон гӕрзтӕй пайда кӕнынц районты хсӕн ӕмӕ горӕты маршрутты. Сӕрды райдианы картӕ Мирӕй спайда кӕнгӕйӕ фӕндаггаг рауайы асламдӕр. Алкӕцы балцӕй дӕр фӕфӕстауӕрц кӕнынц фондз сомы. Майы акцийы агъоммӕ ахӕм хуызы фӕндаггаг бафыстой 30 000 балцы рӕстӕг. Июны 68 000 хатты, июлы та 110 000-ы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацыд политолог Сергей Маркедоновы лекци. Сӕйраг темӕ Уӕрӕсе ӕмӕ азиаг бӕстӕты хсӕн ахастдзинӕдтӕ фӕфидардӕр кӕнын. Архайджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг. Гобеты Ибрагим куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ абон сты ахсджиаг. Сергей Маркедоновы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дунейы политикӕйыл Азийы ахадындзинад рӕзы. Уымӕ гӕсгӕ бӕстӕтӕ хъуамӕ ӕнтыстджынӕй архайой сӕ ахастдзинӕдты рӕзтыл. Сегодняшняя лекция будет посвящена основным приоритетам российской политики на восточном направлении. Сегодня об этом много говорят. И мне кажется, крайне важно этот разговор из области завышенных ожиданий перевести в более практическую плоскость. Потому что Восток важное направление, но возникла важность этого направления не здесь и сейчас, и не сегодня. Ахӕм рухстауӕн форумтӕ паддзахадон кусджытӕн аразынц ӕппынӕдзух бӕстӕйы алы регионты. Проекты руаджы архайджытӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнынц сӕ профессионалон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ компетенцитӕ. Азиатские страны, безусловно. Азиаг бӕстӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахадынц канд Уӕрӕсейы цы цаутӕ цӕуы, уыдоныл нӕ, фӕлӕ ма геополитикон фарстатыл дӕр, суанг ма Кавказыл дӕр. Не ппӕт дӕр зонӕм, транспортон-логистикон коридор кӕй хонынц, уый тыххӕй цӕуы нӕ республикӕйы уылты. Уый дӕр ахады нӕ регионы ӕнтыстдзинӕдтыл. Регион. Хойрӕгты консервацийы рӕстӕг ӕппӕт хъӕугӕ элементтӕ бахъахъхъӕнын, дерматиты профилактикӕйы хостӕ ӕмӕ пайдайаг адджинӕгтӕ рауадзын. Ӕппӕт ацы ногдзинӕдтӕ сты студентты проекты хъӕппӕристӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕнтыстджынӕй архайдтой студенческий стартапы ӕмӕ ныр цы фӕрӕзтӕ райстой, уыдоны фӕрцы сӕ хъуыдытӕ цардмӕ уадзынц. Комплекс Гилауроны туагад ӕмӕ дон, нӕй дзы ахорӕнтӕ, хӕрздӕфдӕттӕг хъацӕнтӕ. Дерматиты профилактикӕйы препараты сӕйрагдӕр ӕууӕл та уый у, ӕмӕ йӕ компоненттӕ аллергийӕ кӕмӕ ис, уыдонӕн дӕр тӕссаг не сты. Проекты автор Тамара Чониашвилимӕ ацы хъуыды фӕзынд, дӕндӕгты дохтыры ӕххуысгӕнӕгӕй куы куыста, уӕд. Ӕппынӕдзух ӕрмкъухты чи архайы йӕ куысты бынаты, уыдонмӕ ахӕм дерматит арӕх фӕзыны. Уӕд чызг сфӕнд кодта конкурсы бацархайын, баххуыс ын кодта йӕ наукон разамонӕг ӕмӕ рамбылдта грант милуан сомы. Цы препарат сарӕзта, уый фыццаг бафӕлвӕрдтой алыхуызон клиникӕты дохтыртӕ. Хосы фӕндзай миллилитрӕй адӕймаг пайда кӕндзӕн дыууӕ мӕйы онг. Грант планируется потратить на заработную плату. Гранты фӕрӕзтӕй мызд бафиддзынӕн, чи мын ӕххуыс кодта кондады, уыцы специалисттӕн. Уыимӕ ма хосты сӕрмагонд упаковкӕйӕн уыдзӕн авгӕй конд, цӕмӕй препарат йӕ ӕууӕлтӕ ма сафа, афтӕмӕй йӕ пайда кӕныны ӕмгъуыд дӕр уыдзӕн дӕргъвӕтин. Ацы проекты автор та у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты медицинон факультеты студенткӕ Кадиты Милана. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахсджиаг у дӕндӕгты ӕнӕниздзинадмӕ стыр ӕргом здахын. Йӕ разамонӕгимӕ бакуыста сӕрмагонд къафеттӕ саразыныл. Конд сты кальций, фосфор, фтор ӕмӕ дӕндӕгтӕн ӕндӕр пайда буаргъӕдтӕй. Уыдон ӕххуыс сты сӕ сыгъдӕгдзинадӕн. Цель проекта – это выпустить в первую очередь Проекты сӕйраг хӕс у лабораторон дӕнцӕг саразын, ӕппӕт домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм. Стӕй йӕ уӕд рауадзын ӕмӕ уӕй кӕнын афтекты, стоматологон клиникӕты, стӕй интернет-дуканиты. Реуазты Аделинӕйы проекты сӕйраг хъуыды та у консервацийы ног хуыз. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты технологон факультеты фыццӕгӕм курсы студенткӕйы проект ахаддзӕн алы къабӕзты райрӕзтыл. Йӕ хъуыдыйы руаджы алы продуктӕн дӕр фесафӕн ис, цы дон дзы ис, уый 90%, ома йӕ бахус кӕнын. Афтӕмӕй ӕппӕт пайда ӕууӕлтӕ баззайынц продукты, уыимӕ вӕййынц ӕнцонласӕн ӕндӕр рӕттӕм. Проекты сӕйраг нысан у сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты цӕгатирыстойнаг хӕрзхъӕд продукцийӕ сӕххӕст кӕнын. На нашей базе СОГУ, наших лабораториях Нӕ университеты лабораториты ма ныридӕгӕн фӕлвӕрдтам хъӕрмхуыппы хус хуыз. Уый фӕстӕ нӕ хъуыды фӕпарахатдӕр кодтам. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй балхӕндзыстӕм кусӕнгӕрзтӕ. Сӕ бон дзы архайын уыдзӕн студенттӕн. Ацы аз студентон стартапы бацархайынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 7000 адӕймагӕй фылдӕр алы бӕстӕтӕй. Уӕлахиздзауты хсӕн Уӕрӕсейы, Казахстаны, Кыргызстаны, Колумбийы ӕмӕ Сирийы минӕвӕрттӕ. Ахӕм финансон ӕххуыс студенттӕн фадат дӕтты ног къахдзӕфтӕ кӕнынӕн, зонындзинӕдты бӕрзӕндтӕ. Уый та пайда у канд регионы райрӕзтӕн нӕ, фӕлӕ бӕстӕйы ӕмӕ ма раст дунейы дӕр. Гукаты Ирина, Отараты Зоя, Хъӕбӕлоты Диана, Суанты Алан, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Карз фӕтк ӕмӕ ӕппынӕдзух цӕттӕ уӕвын. Тренировкӕты рӕстӕг хиуыл ӕнӕауӕрдгӕ дӕсгай хатты уыцы иу амонддзинад ӕххӕст кӕнын. Сӕйрагдӕр у хи травмӕйӕ бахъахъхъӕнын. Ахӕм бонвӕткыл Багаты Арслан ӕмӕ Санахъоты Родион рагӕй сахуыр сты. Ӕмӕ куыд хатдзӕг алыхуызон ерысты бирӕ уӕлахизтӕ. Ныртӕккӕ богӕлттӕ сӕ тренеры разамындӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног турниртӕм. Ӕвзонг спортсментимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Багаты Арсланӕн хъӕбысхӕст ӕрмӕст зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайд рагӕй нал у. Ӕрыгон адӕймаджы фӕнды уарзон хъуыддагӕн йӕ цард снывонд кӕнын. Ӕмӕ йын ӕндӕр хуызы уайгӕ дӕр нӕ ракӕндзӕн. Йӕ бинонтӕ иууылдӕр сты профессионалон спортсментӕ. Ӕмвӕзад дӕлдӕр уадзӕн нӕй, мидбылхудгӕ зӕгъы лӕппу. Ацы аз Арсланӕн ӕнтыстджын рауад. Фыццаг фӕуӕлахиз Европӕйы чемпионаты, уый фӕстӕ рагӕй кӕмӕ бӕллыд, уыцы сыгъзӕрин майдан рамбылдта Уӕрӕсейы ерысты. Фӕстаг турнир та цыд Хъӕрӕсе-Черкесийы. Финалы Багаты Арслан фембӕлд йӕ ныхмӕлӕууӕг Абдулла Цацаевимӕ ӕмӕ та йӕ радон хатт рамбылдта. Сложно бывает настроиться на схватку, а так, когда уже выходишь, уже человек выходит и делает все, что может, и вот главное настроиться, настрой, и все бывает хорошо. Дисциплина, режим, и все бывает хорошо. Ӕвзонг ӕмӕ ӕнтыстджын Санахъоты Родион ӕрӕджы ӕвзист майданимӕ сыздӕхт дунейы чемпионатӕй, ацыд Иорданийы. Лӕппуйы карьерӕйы систы йӕ фыццаг ӕппӕтадӕмон ерыстӕ. Спортсмен куыд радзырдта, афтӕмӕй турниры хатдзӕгтӕй бынтон разы нӕу. Уымӕ гӕсгӕ аэропортӕй фыццаг араст Брутмӕ йӕ райгуырӕн залмӕ. Ныр йӕхиуыл ноджы бӕстондӕрӕй кусы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цӕудзӕн дарддӕр йе стырдӕр бӕллиц сӕххӕст кӕнынмӕ олимпаг сыгъзӕринмӕ. Готовились по максимуму. В Осетии вот здесь два отбора прошли потом. Там в Москве прошли, потом в Кисловодске пошли. Ну, готовились хорошо. Ну, чуть опыта не хватило, нормально. Поработаем сейчас с тренерами и добавим. Ӕппӕт къӕпхӕнты спортсменты фарсмӕ ис сӕ тренер Наниты Зураб. Йӕхӕдӕг дӕр уыд профессионалон хъӕбысӕйхӕцӕг. Хорз ӕй зоны, ӕрыгон спортсментӕн куыд ахсджиаг сты афоныл хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ райсын. Суанг ма сын ерысты рӕстӕг дӕр тренеримӕ уыд бастдзинад. Ӕмӕ сӕ уый ӕнӕмӕнг разӕнгард кодта уӕлахизтӕм, зӕгъынц фӕсивӕд. Ныр Зурабы хъомылгӕнинӕгтӕ цӕттӕ кӕнынц фидӕны егъау турниртӕм. Сейчас у Багаева будет прикидочная схватка, на, если успешно даст Бог выступим, он поедет на мир в Оман, первенство мира. А Багаев, этот Санакоев уже на следующий год. На следующий год молодежка, первый год, и оттуда все будем. Егъау ерысты фӕстӕ райгуырӕн залы Бруты богӕлттӕ бакусынц сӕ рӕдыдтытыл. Ам сӕм фӕзыны ног тыхтӕ. Сӕ уарзон тренеры разамындӕй дарддӕр дӕр ӕнтыстджын кӕй уыдзысты, ууыл лӕппутӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Кокойты Элитӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр информаци нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Хӕрзизӕр.